Ben Doktor Murat Lütfü, kulak burun boğaz hastalıkları uzmanıyım. Bursa Burtom Özlüce Tıp Merkezi'nde çalışmaktayım. Size bugün horlama, uyku apnesi, uykuda nefes durması hakkında bilgi vereceğim. Günümüz toplumunda hareketsizlik ve kilo almanın artışıyla özellikle erkek nüfusunda belirgin bir geceleri horlama, uykuda nefes durması ve bunun sonucu oluşan çeşitli hastalıklar ön plana çıkmış durumda. Son yapılan araştırmalarda artık erişkin yaş grubunda erkeklerde ve kadınlarda da dahil olmak üzere aşırı derece şişmanlık oranlarının bazı ülkelerde %40'a kadar çıktığı belirtilmekte. Burada en önemli olay eşimizde, dostumuzda, yakınlarımızda da çok şahit olabileceğimiz kilolu, nefes almakta zorluk çeken, gece uyuduktan sonra da sabah kalktığında ya ben sabah uyandım ama bir 20 saat daha uyurum diyen bir insan türü oluştu. Bunlara baktığımızda genelde boyunları kalın, kilosu normal kilonun 15-20 kilogram üstünde ve hareketsiz bir nüfus profili olduğunu görüyoruz. Ne oluyor bu tür hastalarda? Hasta gece uyuyor. Uyuduğu sırada uykumuz bildiğimiz gibi iki kısımdan oluşuyor. Birisinde rüya gördüğümüz ağır uyku, bir de hafif uyku dediğimiz uykuya giriş safhaları mevcut uykunun. Bizim bu uykunun özellikle ağır safhasının uykunun en az 1/3'inde oluşması gerekiyor. Çünkü o safhada beyin bir anlamda dinleniyor, vücut dinleniyor ve bütün bilgilerimiz, tüm beyindeki aktiviteler rejenere oluyor. Bu tür uyku apnesi, uykuda nefes durması olan insanlarda uykuya giriliyor, uyuma başlıyor, horlama artıyor ve tam bu uykudaki derin uykuya giriş fazında bütün kaslarda bir yumuşama olduğundan dolayı hastada horlama ile beraber uykuda nefes durması oluyor. Uykuda nefes durması ne demek? Uykuda nefes durması, ben hep hastalarıma şöyle anlatıyorum. Yanınızda bir adam var. Bu adamın elinde bir naylon torba var. Kafanıza geçiriyor. 10 saniye, 15 saniye onunla boğuluyorsunuz. Öbür tarafta da yardımsever bir adam var. O da o naylon torbayı parmağıyla yırtıyor ve o 10-15 saniye sonra nefes alabiliyorsunuz. Bazı hastalarımız bu dediğim ritüeli saatte 60 ile 90 kere yaşayabiliyorlar ve bunun üzerine hiçbir şekilde uykuda ağır uykuya giriş, derin uykuya giriş olmuyor. Hasta 15 saat uyusa da sabah kalktığında ben 1 saat uyumuş gibi oluyorum diyor ve bunun sonucunda bu sırada oksijen miktarı son derece azaldığından dolayı da sabah kalktığında gerçekten ileri derecede aktivite yapmış yorgunluğunda oluşuyor. Ne oluyor? Daha sonrasında bu sabahki gündüzdeki fonksiyonlarına, faaliyetlerine yansıyor. Hasta yolda giderken araç içinde uyuyabiliyor. Yattığı veya durduğu yerde oturduğu anda uykuya dalabiliyor. Çünkü gece uyuyamıyor, bu uykuyu alamıyor. Bu o kadar ileri bir boyutlarda ki şu anda Türkiye'de de yeni çıktı. Amerika'da uzun yol şoförlerinin kesinlikle bu uyku testine girmesi gerektiği gözüküyor. Bunun sonucunda da hastalarımızda bu öyle bir duruma geliyor ki gündüz uykulama belki de hayatının en büyük sorunu haline geliyor. Biz bunlarda ne yapıyoruz? Kesinlikle bir uyku testi yapılması gerekiyor. Uyku testini bir gece uyku laboratuvarında yatan hastamızın uyku fizyolojisi, uykudaki durumu görülüyor. Daha sonra ise genelde bu olaylarda biz burnu ve boğazı çeşitli müdahalelerle açtıktan sonra, yani rahat nefes alabilir duruma hastamızı getirdikten sonra bunların çoğunda maske tedavisi dediğimiz 2 tane gül yaprağını açmak için üflediğimizde nasıl açılırsa burundan bir üfleme aygıtıyla, bir nefes verme aygıtıyla burnun uykuda açılması, ciğerlerine net hava gitmesi ve bunun sonucunda da hastamızın o gecede saatte 30-40 kere olan uyku durmasının, uykuda nefes durmasının minimuma indirilmesi sağlanıyor ve bunun sonrasında da hastalarımızda
metabolizmalarında ve günlük yaşantılarında çok yönlü bir iyileşme sağlıyoruz. Hepinize iyi günler. Teşekkürler.